Naisadsad iti igid ti baybay as sakupen ti barangay Sawit iti ili ti Burgos ti bangka nagluganan digiti tallo amang ngalap ada J. Duerme, 41 anyos, Francis Duerme, 24 anyos ken Anthony Duerme, 25 anyos, agpapada a residente iti Kalayan iti probinsya ti Cagayan. Iti panakisarsarita digiti otoridad kadakwada, naamuan a mapan kumaagkalap dagiti tallo idinta na perdi ti makina ti bangkada. Iti 27 sir is they are traversing the Dalupiri Island. Nagkaroon na kami engine trouble sir. So from there, intry da lang nga nag-contact sir kadigi siya family da informing them nga dijay nagkaroon na engine trouble. Pero diyan nang gagawin sir is haanda nga makakontak. Gapu iti water current. Ininot anaiyanod ti bangka ken nagturong daytoy ti probinsya ti Ilocos Norte no sa dinno akadayta agundaway baligi damet ang natawagan ti Philippine Coast Guard aperi. Nagtuloy-tuloy anaiyanod ti bangkada ginggana anay sadsad iti barangay Sawit. Sinurusurot na dito accordingly kanya sinurusurot na dito po sir dito silaw kasi alas 2 ti parbaon ijayen. Aging gana nga naka danon da sa National Highway so damit ti may isang ako tayo sir may isang constituent tayo ito nga nakakita kanya dahil tinamadla dito apay so inistorya na sir nga isuda di mission fisherman from Cagayan ititatan sir in may namit in Cavite City Station tayo sir. Babaen met ti PCG Substation Burgos, natulungan digiti mangalap a makipagkoordinar kaditi kameng ti PCG apari, kadayta agundaway, at dada iti kabaybayan a paset ti pagudpod tapnon saraken digiti mapukpukaw a mangalap. Insigida da nga imay dinagas digito iti ili ti Burgos. Iti kaadami ti kabaybayan iti barangay Sawit, napigsa ti angin ken nangangato ti dalluyon, ngem mapapati analinak pay laeng ti taaw idi mapan kumaagkalap dagiti tallo. Malaksid ti dehydration, saan met anan ano dagitoy. Impaganitget ti Burgos Police Station nga agtultuloy ti naiget da pa ng palpalagip kaditi mangalap iti kanayon da panagan-annad. Nga pumalpalaot. Which is nagbali nga best practice ni ito Burgos Day Apo kasi very very eager LGU ni Apo nga mandatwenda kami together with the PSP and Coast Guard Apo nga mapang kami talaga balay-balay when mapamipalagipan nagiti fishermen ni ito Apo nga handa pumalpalaot. Itilaksid at ipanagkalap ket maibilang amay saka dagiti karirisguan na pagsapulan narway latta dagiti mangpilpili kadaytoy. Kasko na dagiti mangalap salda biag ti panagturong da iti kabaybayan ngem subya-subyanan dalata daytoy tapnon iti kastakit adda maiyawid da pagbiagan dagiti agurure pamilyada. Mark Magdirila, Balitang Solid North.